Bakore kubona. Ngo waje wa mbere mu gitondo. None n'isikere cy'u Rwanda cya RDF. Kuza kugarura amahoro muri Kongo, muri Kivu zose. Tugerayo duciye kuri petite barrière. Tugera Goma. Harara. Tujya Masisi. Ndio Masisi. Tugeze Masisi. Dukora mission yo gutembera Masisi kugira ngo turebe uko hameze kugira ngo tuzahatere tuhaje. Muri iyo mission twakoze ndafata none ubu baramfite ntago banyishe ndaho ndamahoro ndarya meze neza. Nje gutanga amakuru yuko ibyo bantumye bitari byo ahubwo habayemo n'ibindi byaha bitandukanye n'ibyo batubwiye. Yego mwaje se ubundi bababwira kuko muje kubungabunga amahoro nibyo basanze ari kurwana na M23 turwana n'abaturage n'abasirikare ba Kongo. Manzo mubaza bakwitanda Anta Dieudonné Segatarama uvuka hagana Inyanza hehe mu ntara y'Amajyepfo. Inyanza ni hehe? Inyanza mu karere ka Nyanza. Kongo ni mu Rwanda mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busoro. Okay, wakora akazi cy'usanzwe? Nakora narize ndangiza amashuri ya mu gisirikare. Wari ufite grade ki? Nari private. Mu buryo bwa gisirikare akoresha imbunda Kalashnikov. Yindi wize ni ziremereye. Mashini gani nayo ariko ntabwo nayikoresha. Kalashnikov ni narize cyane. None mission Kagame yababye ni ibihe? Mission kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo cyangwa se muri Kivu zose. Naje muri batayo muri region baje turi abantu 30. muza mute mucahe muza twatse kuri petite barrière turaza turi mu modoka ebyiri za Jeep tugera i Goma tukomeza mu Masisi. Bisanzwe mwarimu bayiho gute i Goma murya mute i Goma twaryaga nta kibazo twanywaga bunte sasa twajyaga muri restaurant tukarya tugasohoka tukagenda. Amafaranga babaga babizi sinzi ko bavuganaga. Imbunda yawe uri he? Imbunda yanjye iri Masisi. Wese gende twahise tugiye mu butasi n'ibyangombwa byose ntabwo bari kubigendaga n'ibyangombwa byose mbaye fungura advance muzo yake sawa. None chef wanyu ninde? Komanda otitiro muri agana he kwanza? Komandati ni Bazi Mutarugire Nyange. Ari agana he? Ubu ngubu aherereye Igasheberi kuvuze ko ari mwabaga mubana nande? Igasheberi twabanaga sibyo na Sikoyi. Chef Preto, komanda batayo. Sikoyi ni Sikoyi Kamanda. Ni umuyobozi wa Koyi. Yitwa nde? Fite grade ki? Yitwa Ishimweri. Afite Vice Lieutenant. Sawa. Mbere y'uko ureba iyi video ikurikira reba hano hari subscribe, ahari like ndetse na share ukandeho ubundi turebe iyi video ikurikira. Ubusesenguzi bwimbitse turaza gukomeza izi video zirangiye. 10 za mwezi wa 6 mwaka 2026. Hawa wanajeshi kutoka grupe Nyatura. Nyatura mwabagamo nizo kwande? Kwa Jamari. Okay, wabaga kwa Jamari. Asante. Kutoka kwa Jamari wameondoka polini kabisa. Eti polini inawashinda, imewabidi kabisa waondoke. Walitoka huko wamejirepoti magharibi kwa muda kama na huyu kabisa wako Kashuga. Wamejirepoti kwa AFC bar M23 nasi tumewapokea. Juu ni wandugu zetu kabisa. Wakwizina wakwitande? Ndayisaba Aime uri niwo kamanda wabo? Aha, wari ufite fonction ki aho mu ishyamba? S3 brigade. Iyo brigade uyoboye bamwitande? Brarima Byiringiro Claude. Ni brigade ya Brarima Byiringiro Claude. Asante.
ubwo so kugira ngo ufate icyemezo cyo kuva mu ishyamba wabitekereje ute byaje bite kugira ngo ufate icyo cyemezo cyo kuva mu ishyamba? Icyemezo cyo kugamba mve mu ishyamba nabonye bidashobotse tukabona badufata nabi bagamba tugende gukorera mu gihugu cy'iwacu. Asante. Ubundi se impamvu mwari mwaratinze bababwiraga ngo twebwe turi abantu ki? Kwe baratubwiraga ngo muricaga wakwiremeta bakakwica kazaza batubeshesha kuko M23 izagenda natwe tukaba mu iryo shamba tu ariko natwe dufite ibindi bitekerezo byo kugenda kugira tuze tukabura n'amanimero baratwatsa amatelefone. Asante. No twashushanyije gushushanya no twakugezeho. Asante. None se mwanyumvaga kugira ngo muze mubaririza mwavuye ahantu hitwa ngo iki? Twavuye Ironga. Ironga? Uzi ko ari kure cyane. None se ubwo mwari munzi kugira ngo muze mubaririza muve iriya za Ronga mubirinduke muze muri potingi hanga za Gashuga. Mwari munzi? Twari tukuzi muze. Mwari munzi mute? Twazi tukuzi twarakumvaga. Gambaye ko ikabaga muri Gashuga n'imiryango zacu zibaga muno zitubwiraga tuze tugusanga muze. Asante karibu sana kabisa. None se mumaze kugira ngaha ko bababwiye ngo M23 zijya zica mwabonye hari ijisho ribi wenda nabana basore bano bana bacu hari ijisho ribi mwabonye babareba hari ikindi kibazo mwabonye? Oya muze mwatwakiye neza nta kibazo. Asante twashimye. Uvuka he? Kinyana. Uvuga Kinyana? Okay, ndahabona kabisa ara za Kinyana. Kinyana za ara muri Muzima. Asante. Wewe bakwita ndesha peti yangu? Wanyita Safari ngaba ngomoka no kubadive. Abadive bahe? Hano Ikiringi. Hara za Mihara. Okay, hara niho uvuka? Igihe twarasaga hara Mihara se warahabaga cyangwa bagahe? Muzike gendo nahabaga nabaginani nabagigoma. Wabagigoma. Okay. Asante. Wowe sha witwa nde? Wanyita Maisha. Nawe witwa Maisha. Wowe uvuka he? Nawe uvuka Mihara. Okay, mwaje mwebwe kabisa mugani wanyu si byiza se? None se hari abandi bana baba bakiriyo bafite gahunda yo kuba baza nabo bataha? Bari mu nzira bari kuza. Asante. Donc umwara basensibilije nabo bashobora kuba bari mu nzira nabo bashobora kuza. Banje bose bari mu nzira baraza niko bazatunguka za Mweso. Bazatunguka za Mweso? Iyo nzira barayizi? Barayizi nabana b'Imweso. Asante. Mufite se nimero yabo ku buryo mwajya muvugana nabo mubabwira ati ni muze? Aya nimero nayo ariko nabo bazashushanya tu. Asante. Bazashushanya bya gisirikare sibyo? Kuko nabo mwashushanije ko urabona kuvironga kugera inaha ubwo mufite mwakoresheje imbaraga nyinshi cyane. Sawa. Asante karibu cyane mwisange mu banyu murumva niba munafite n'uburyo mwakomeza kujya mubasensibiliza mubambie kabisa wakuje kwetu ni salama hakuna shida kwetu ni utulivu nta kibazo rwose iwacu na amahoro siko bimeze. Asante karibu sana. Karibu kabisa na sisi tunawapokea kandi turishimye ntabwo twanezezwa ngo tugumye tujye turwana na bene wacu twicana. Sisi sote ni wakongomani ndio na sisi ndio po tutajeni sisi ambao tutajenga nchi yetu ndio abandi bantu bazatwubakira usibye twebwe sibyo? Uragisegetiwe ngo azingo nabazungu bazamwubakira n'abandi ajya ushaka abacanshuro zari indege zo kwica bene gihugu za drone n'izindi ariko ninjije kuko adakunda abakongomani siko bimeze. Yabaye abakunda ntabwo yagombye kubazanamo indege ize ngo yice population usanga abana bapfuye abakecuru bapfuye. Ubwo rero icyo ni ikimenyetso yuko adakunda abaturage b'igihugu sibyo? Noneho twebwe rero reka tumwereke yuko twe dukunda abaturage b'igihugu mureke dufatanye duhaguruke igihugu cyacu tukirwanire nkuko twakivukiyemo asige nditumara gukirwanira vizuri kabisa nuko tuzarya amatunda y'igihugu ariko tumaze kukirwana siko bimeze. Asante karibu sana. Ngahe nguko ngira ngo wabyiyumviye nawe nyaboneka nizere ko warangije gukora subscribe like ndetse na share na comment. Dusubiye kuri iyi video ya mbere uyu muhungu ngo bamwita Dieudonné Segatarama niyo mazina ye yavuze ko ngo avuka i Nyanza aho bita i Busoro. Abahazi mwatubwira nimba ari byo cyangwa ari kubesha ari politike bateguye. Uyu nguyu ngo akaba ari private akaba ari ryo garada afite ndetse ngo akaba yararashishaga imbunda ya Kalachnikov na machine gun akaba azi kuyirasisha. Akaba ngo yarinjiriye ku mupaka wa Petite Barriere Goma agahita akomereza aho bita Masisi ngo agiye mu gikorwa cy'ubutasi ngo cyo gukora ubutasi niko muri video ngira ngo niba bateze amatwi video wabyumvisha bivuga. Bakaba bari bagiye ngo muri mission yo kugarura amahoro. Uyu rero Dieudonné ngo akaba yarafatiwe aho bita Masisi ngo bari bagiye mu butasi ngo nta gikoresho na kimwe bari bafite ngo yaba ibyangombwa
yaba n'ibikoresho by'itumanaho. Aha Masisi kandi ngo akaba ariho yasize n'imbunda ye ya Kalashnikov, ndetse ngo akaba ariho yaje gufatirwa agahita atwarwa n'aba ngaba uri kubona bari kumubaza. Akaba yavuze ko shefu wabo aro bita Twaje Turizo, niko bamwita. Uyu nguyu akaba ari shefu wabo, akaba aba i Goma. Uyu nguyu rero bamubaje kubaza ahantu yaryaga, akavuga ko baryaga muri resitora. Nawe urambwira igisirikare defense irya muri resitora? Akavuga ko ngo baje ari 30. Abasirikare b'u Rwanda koko bavuga nimba koko ari nabyo igihugu cyakohereza abasirikare 30 ngo bajye kurwanya igihugu cyose? Ibi ngibi ni ikinyoma, nge niko ntangiye kugenda mbibona. Namwe murambwira mu ijisho ryanyu no mu busesenguzi bwanyu. Ubwo ni ubusesenguzi bwanjye. Ndetse ngo akaba afite komanda wabo yavuze ko ari uwo bita Bigira Inyange. Ngo uyu nguyu abagoma nabibabwiye. Ababo ngo bakaba barabaga aho bita Bishenyi. Ngira ngo mwabyumvishe ngo niho Bishenyi, ngo niho bari bafite defense. Kandi binjiye ngo ari abantu 30 ngo baca kuri Petite Barriere. Nawe ugenda ukuza ibyo bintu. Ngo ntuza yabagamo ngo bayitaga Sukoyi. Ngo ariyoboye na komanda bita Sukoyi. Uwo komanda nimba mu Rwanda tumugira nabyo muraza kubimbwira. Wahasanga tumugira, mucishemo ijisho mubyumve neza n'amatwi. Muraza kunyandikira muri comment nimba komanda Sukoyi tumugira. Akaba ari nawe muyobozi wabo. Ngo uyu rero bakaba baramufatiye Masisi. Ngaho nguko nibyo video yagarukagaho, gusa uyu nguyu nkurikije uko yitwara nta musirikare wa RDF ugira umusatsi umeze kuriya. Ikindi kandi nta musirikare wa RDF uvuga kuriya. Abantu b'Inyanza mutubwiye nimba umuntu ari uwanyu. Nge ndakeka ari politike y'abakongomani ndetse n'abarundi bamufashe, akaba ari umuntu batoraguye bakamuvugisha ibintu ntabiriye. Nge niko ndi kubikeka, ntabwo ndi kubyemeza. Kimwe nuko wasanga ari uwabo, kuko iziri video nakuye ku mbuga nkoranyambaga ugende nawe urareba zirahandagaye hirya no hino. Ngo ni umusirikare wa RDF bagaragaza aho bamuhonze, bagaragaza ahantu afite ubusembe. Hanyuma rero iyi video yindi ikurikira, iyi ngiyi irimo abasirikare bafashwe bitanze. Uriya yafashwe Mateka. Bariya abasirikare bitanze ngo urumva ko bavuga ikinyarwanda neza nta gutego. Ni abahungu 3 ngo bavuye muri Nyatura. Aha bakaba bitanze kuri M23. Uyu muri kubona ufite bandana mu mutwe uri kuvuga bifitiye icyizere, bamwita Ndayisaba M. Uyu nguyu akaba yari komanda ayoboye na bato bita ngo ni S2 wa Bigala, niko bayise. Bakaba bavuye muri Nyatura ngo bakaba bitanze, ngo bababwiraga ko M23 ngo yigezeho wese ahita apfa. Ngo yigezeho wese ngo ahita apfa, ngo iyo bamufashe ngo bahita bamusoza. Gusa uyu mukomanda ntuko muri kubibona, abakomanda bo muri Nyatura na FDLR nuko baba bahagaze. Uyu akaba yitanze kuri M23, bakaba bari kumuhata ibibazo ariko bamwakiriye. Ndetse ngo n'abantu yarayoboye muri ya, kuko no mukomando yari afite ipeti rya Kaplan muri ya ntuze bita S3 boy. Ngo nabo bashobora kuza nimba mwagiye mubyumva muri video. Rero aya ni amakuru twagiye dukura ku mbuga nkoranyambaga. Ibi ntibiri kubera muri Congo live. Abadahari babibona ku ruhande, gusa abahari nibyo biri kuhabera. Namwe muraza kugenda munyandikira muri comment mumbwira ikiri cyo ni ikihe, icyo babeshe ni ikihe, icyo bavuze ukuri ni ikihe, mukurikije ubusesenguzi bwanyu. Ndetse mutere na comment kuri izi video. Iyi channel tuzatiganiraho ibintu n'ibi ngibi. Nimba utarakora subscribe uri guhomba, nimba utarakora like uri guhomba, nanjye umpombya. Update nk'izi ngizi ndazikurikira cyane. Duhure muri comment tubivugeho. Ciao ciao. Ibibazo mwabonye? Oya muzee, mwatwakiye neza nta kibazo. Asante. Twashimye. Aha, uvuka he? Uvuka Kinyana. Uvuka Kinyana? Okay, ndahabona kabisa za Kinyana. Kinyana za ara muri Muzima.
Asante. Wewe bakwita ndesha peti yangu? Banyita Safari ngaba ngomoka no kubadive. Oye abadive bahehe? Hano ikiri hara za mihara. Okay, hara ni